Ei, hei! Oleme jõudnud hipega taas metsa, lemmikkohta, mäe otsa. Siin on alati mõnus tuul, hea ülevaade ja näete, peaaegu on üks mäekülg lumest juba täitsa vaba. Ipe, mis sa arvad sellest? See on ikka vahva küll. Siin on nii äge vaadata, kuidas talv ja kevad saavad kokku. See nädala vahetus, mis nüüd tulemas on. 3-4 päeva pärast siis algab kevad. Täna on, vaadake, taevas on peaaegu puhas. See on ilus. See on väga ilus. Päike vaikselt toimetab seal, kell on 3 läbi. Mippe, kus sa vedid nüüd? Ta arvab, et tuleb minna mäest alla, sest et noh, seal on ju loodus, vaata. Tema on suur huvi looduse vastu. Eriti kui saab nuusutada näiteks mõnda. Aha, see kord ei olnud. Aga muidu, kui saab nuusutada mingisugust puujuurt või oksa või... Kui seal on jää, mina sinna maale ei tule. Sina võid seal tatsata, kui tahad. On paar sammu tulla veel, aga põhimõtteliselt on kõik. Katseta jääd seni sina seal. Jaa, me ei lähe kaugemale, kuule, spetsialist. Näed. Kui seal kuskil on teine koer. Ipe silmas kõhets, et seal on teine koer. Tekis huvi kohe. On nii või? Huvi kadus ära. See nädala vahetus oli siin nii palju rahvast, et siia tehti ise grilliplatse juurde ja koosoleku kohti. Mets muutub populaarsemaks varsti kui mõni popüritus või mingi muusika, mingi teema, sest metsas on äge tegelikult. Siin on oma muusika ja linnulaul ja siin on hea värske õhk ja kuidagi selline rahu ja siin on äge. Ega siin jah, mõned nädalad veel ja siis on vesi lahti täielikult, ma arvan. Kui nii edasi läheb. Ipe, kuule, mis sa arvad sellest loost? Sina tahaksid sinna saarele minna või? Tahaksid või? Kuule, koer, kuule. Mis sa arvad sellest loost? Ah, niimoodi. Kevad tuleb või? Lähme siis üle mäe ja lähme tagasi Ipe, on ja teisele poole, seal kus on meie, seal kus meie käime, oma rada. Lumi on mõnusalt pehme. Selline osalt veel, noh, mäe peal ikka. Jäigemad lumid ka või kuidas. Siin on kõvasti kelgutajad olnud, kui midagi näha on siis, aga see... Õige Ipe, võta nöör, nii, jah. Võta nöör ja näita, kes on perenaine. Sina näitad nöörile või rihmale, et kuidas, kuhu peab liikuma. Aga jah, siin on jah niimoodi, et see mäe külg on jumal libedaks sõidetud. Siin on olnud korralik nautimine. Mis on vahva. Praegu oleme veel selle, nagu teada eelmistest videotest siis. Siin, aha, noh, Ipe, toimeta. Ipe siis pidurdab korralikult ja blokib, kui tal on midagi huvitavat vaadata. Siis on rihmaks kohe tunda, et pannakse kõik neli jalga blokki ja nüüd see siin on vaja kõik ära nuustada, oota.
pea kinni. Jääme siis kinni. No ühesõnaga, jutt jäi pooleli sealt, et jõuame varsti kevade piirkonda. Ja siis me jätkame sealt, kus on kevade piirkond. Siit on huvitav näha, kus on põhimõtteliselt metsa all on kevad. Peaaegu. Lumega vaheldumisi. Võib öelda, et see on varsti siin kevade piirkond. Kui vaadates seda poolt mäge, on veel täis talve piirkond. Ipe kaifib loomulikult ka kevade piirkonda. Ja juba leidis midagi, mida saab mäletseda. Õnneks oli rohi või midagi, mida tal vaja pidi olema. Ja loomulikult see vana hea trikk, et rihm ikkagi ümber puu tõmmata. See on hipe lemmik trikk. Kuule, on nii või? No jah. Loodust huviliste värk rohkem.